Hi, I am Harsh, and in this video we are going to talk about Python programming roadmap. So we are going to learn that after the basics, हर फ्रेशर का एक डाउट होता है कि बेसिक्स ऑफ पाइथन कंप्लीट हो जाने के बाद वो किस करियर में आगे जाएं, बिकॉज देर आर मल्टीपल करियर्स एंड यू कैन चूज वन आफ्टर लर्निंग द पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. सो फर्स्ट वी विल नो अबाउट व्हाट टू लर्न आफ्टर लर्निंग पाइथन बेसिक्स. सो पाइथन बेसिक्स में आपके कौन कौन से टॉपिक कवर होते हैं वो हम इसमें डिस्कस करेंगे, जो आपके एक आपका स्ट्रॉन्ग गैस्प होना चाहिए जिन पे, उसके बाद ही आप आगे मूव करें. सो हियर द पाइथन बेसिक फंडामेंटल्स लाइक डेटा टाइप्स, वेरिएबल्स, ऑपरेटर्स and control flow like if else statements and loops, and then string and string manipulations, data structures like dictionaries, tuples and lists, and you should also know about packages, exception handling, and OOPS concepts like inheritance, class, objects, polymorphism, abstraction. So ये सारे जो टॉपिक्स हैं आपके एकदम क्लियर होने चाहिए, और आपका थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल इसमें बहुत अच्छा होना चाहिए. एंड देन यू शुड ऑल्सो मास्टर topics like DSA in Python. So DSA is one of the most important things, so you should also know about stack, queues, trees, graphs, and algorithms like sorting and searching. And after all this, you should also learn the basics of Git, that is a version control system. So you should also know the basics of it, so it will be easy for you once you start creating applications and softwares. So you can also learn Git as well. Now we are going to talk about the career paths that you can choose after learning the basics of Python. The first one is web development. So in web development, also there are multiple fields. The first one is backend web development. So you can choose the backend web development and you can start learning a framework. So there are multiple Python web development frameworks like Django, Flask, Fast API, Streamlit, and there are many more also. So you can choose one of the framework and you can start learning about that, and each framework has its own advantage and disadvantage, and you can select the one based on the requirements and your goals. So आपको जो framework सीखने में सबसे पहले easy लग रहा है आप उसमें आगे forward करें और उसको फिर अच्छे से सीखें. और अगर आपको basics of Python अच्छे से clear है आपके, तो आपके लिए बहुत आसान होगा कोई भी framework में आगे बढ़ना. And we have also created the Django course on our YouTube channel, that is HT Easy Learning, so you can start learning Django from that also. Now the next field is full stack development. So full stack development is the combination of front end plus back end. So back end तो आपका strong होना ही चाहिए. तो बैक एंड में जैसे आपने Django सीख लिया, तो अब आप फ्रंट एंड में कोई भी फ्रेमवर्क या फिर HTML, CSS या जावास्क्रिप्ट सीख सकते हैं. फ्रेमवर्क में आपके पास रिएक्ट है, एंगुलर है, एंड देर आर मेनी मोर फ्रेमवर्क्स. यू कैन लर्न वन ऑफ देम इन विच यू आर ईजीली गेनिंग नॉलेज. मतलब जो भी आपको सीखने में आसान लग रहा है आप उसमें आगे बढ़ें. देन देर इज़ API डेवलपमेंट एंड टेस्टिंग. सो आप API डेवलपमेंट सीख सकते हैं. उससे पहले आपको APIs का बेसिक्स पता होना चाहिए, REST API क्या होता है एंड व्हाट आर द मेथड्स, ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए. देन you can move forward. There is a framework that is Django REST framework that we use to create APIs. And for testing you can learn Postman. And Postman एक सॉफ्टवेयर है जहाँ पे आप कोई भी URL डालते हो और आप उसको हिट करते हो, तो वो आपको उसका पर्टिकुलर रिस्पॉन्स देगा, जिससे आप आपके APIs को टेस्ट कर सकते हैं. आप मैन्युअल टेस्टिंग भी कर सकते हैं, आप कल कमांड का यूज़ करके भी टेस्टिंग कर सकते हैं. सो डैट ऑल कवर्स इनसाइड द API डेवलपमेंट एंड टेस्टिंग. सो आप इस फील्ड में भी जा सकते हैं अगर आपको पाइथन बेसिक्स क्लियर है. इसके लिए आपको फ्रेमवर्क सीखना पड़ेगा जो कि Django REST फ्रेमवर्क है, और Django REST फ्रेमवर्क सीखने के लिए आपको Django के बेसिक्स तो आने ही चाहिए. तो इसमें आपकी मल्टीपल फील्ड्स खुल जाती है. जैसे आपको Django आती है तो आप बैकएंड वेब डेवलपमेंट में तो जा ही रहे हो, आप API डेवलपमेंट में भी जा सकते हो. तो उसके लिए आपको फिर Django REST फ्रेमवर्क सीखना पड़ेगा. और बहुत सी कंपनियां हैं जो दोनों स्किल्स डिमांड करती है, तो उनके जो डिमांड्स होती हैं या रिक्वायरमेंट्स होती है उसमें ये दोनों चीज़ें होती हैं. तो आपको एक तरह से इधर बेनिफिट हो जाएगा अगर आप दोनों चीज़ें सीख लेते हो. नाउ द नेक्स्ट वन इज़ DevOps इंजीनियर. सो हियर यू मस्ट इम्प्लीमेंट द CI/CD pipelines and automate the cloud infrastructure using Python. So all the deployment task of the website you can also use Python for that. So you must know the basics of Python to move forward and to become a DevOps engineer. And we already talked about that you can learn Django by visiting our YouTube channel HT Easy Learning.
एंड वी गिव द ईजिएस्ट एक्सप्लेनेशन विथ फ्री नोट्स. सो आपको फ्री में नोट्स दिए जाएंगे जिसके थ्रू अगर आपको अपने कंसेप्ट रिवाइज करने हैं कोई इंटरव्यू से पहले तो आप वो नोट्स देख के रिवाइज भी कर सकते हैं. और वी ऑल्सो क्रिएट अ लॉट ऑफ प्रैक्टिकल. सो आपकी साथ साथ में प्रैक्टिस भी हो जाएगी. जब आप प्रैक्टिकल जो प्रोजेक्ट्स हैं वो बनाओगे, आप छोटे छोटे एप्लीकेशंस बनाओगे जिसमें हम पर्टिकुलर जो फंक्शनलिटीज़ हैं जेंगो की वो यूज़ कर रहे हैं, तो आपके और डाउट्स क्लियर होंगे उसमें. एंड वी आर ऑल्सो गोइंग टू क्रिएट मैनी कोर्सेज ऑन आवर यूट्यूब चैनल वन बाय वन. राइट नाउ वी आर क्रिएटिंग जेंगो, देन वी विल कवर जावा and Python, and then we will go one by one. So you must subscribe to our channel if you want to enhance your skills. Now here are the Glassdoor reports, and you can see the average base pay of a Python Django developer is around 3 lakh to 6 lakh, and this data is based on the 189 salaries submitted to Glassdoor. So this is only based on 189 people's salary, we can say. So the data may differ, but as a fresher you get around this, or you can get as high as 10 lakh or 12 lakh based on your skills and based on the projects that you have on your resume. And so this data might differ. And the second one is Python developer full stack salary. So it is around 4 lakh to 6 lakh, and this is also average base pay, which is around only 45 salaries submitted to Glassdoor. So this data may also differ. So अगर आपकी स्किल्स अच्छी हैं, आपका रेज्यूमे हाईलाइट कर रहा है आपके प्रोजेक्ट्स को और आप इंटरव्यू में परफॉर्मेंस दे पा रहे हैं, तो देयर इज़ नो लिमिट इन द बेस पे ऑफ व्हाट यू गेट एज अ पाइथन डेवलपर. नाउ द नेक्स्ट फील्ड इज डेटा एनालिटिक्स. सो वेब डेवलपमेंट इज़ अ completely different field and data analytics is a completely different field. Here, a data analyst analyzes the data to extract insights using libraries like Pandas, NumPy and Matplotlib. So all these are the Python packages and libraries that we use to extract the insights. And how businesses use this, so we will cover that in the next slide कि data analyst का काम क्या होता है और ये सब चीज़ें हम बाद में देखेंगे. So it focuses on understanding the data. Data analysts clean, organize and analyze data to extract meaningful insights and trends. And the next one, it is uses statistical methods. They rely on techniques like statistical analysis, data visualization and storytelling to communicate findings to non-technical audience. And now, how to become a data analyst. So you can become a data analyst if you start learning data analytics from various online platforms, or if the degree that you are doing, अगर आपका academic cover करता है ये topic, then it will be benefit for you. But if the subject is not in your curriculum, you can learn it from online platforms like Udemy, Coursera, and there are multiple YouTube channels also that freely give you course material and also teach you about data analysis and how to become a data analyst. And you can start learning about data manipulation and cleaning, data visualization and statistics. And then you can move forward to learn the advanced concept of data analytics. And you must know about Python and databases before learning about data analytics. Now we are going to discuss the examples how and where businesses use data analytics data. So by analyzing data on sales, web traffic and surveys, businesses can gain insights into customer demographics, preferences and buying habits. तो आपका जो भी डेटा होता है वो बिजनेसेस यूज़ करते हैं, एक लार्ज डेटा सेट से एक्सट्रैक्ट करते हैं और आपकी मूवमेंट्स के बारे में वो देखते हैं, और उसके बाद वो कंपनी को ये पता चलता है कि आपकी प्रेफरेंसेस क्या हैं, आपकी बाइंग हैबिट्स क्या हैं. तो इन सब चीज़ों में डेटा एनालिटिक्स का यूज़ होता है. एंड दिस अलाउज देम टू पर्सनलाइज मार्केटिंग कैंपेन्स, डेवलप टारगेट promotions and improve customer satisfaction. Now, data analytics can help businesses identify customer needs and market trends. This information can be used to develop new products and services that are more likely to be successful. So many of the online platforms, specifically the platforms that are selling the hair care products or skin care products, so they use data analytics more oftenly to identify the customer needs and market trends. And the Netflix also uses this data analytics to recommend shows and movies to users. So जो भी आप Netflix पे movies देख रहे हैं, जैसे आपने कॉमेडी जॉनर की कोई मूवी देखी, so the next time Netflix will recommend that similar kind of movies onto your home page,
एंड अमेजोन ऑल्सो यूजेस डेटा एनालिटिक्स टू पर्सनलाइज प्रोडक्ट रिकमेंडेशंस। तो अमेजोन पे भी आप देखते होगे कि जो प्रोडक्ट आप सर्च कर रहे हो उससे रिलेटेड फिर आपको प्रोडक्ट्स के एडवर्टीजमेंट्स भी आते हैं, और आपको जो होम पेज है आपका अमेजोन का, वहाँ पे आपको रिकमेंडेशंस आते हैं कि यू कैन ऑल्सो बाय दिस प्रोडक्ट। सो दे ऑल यूज डेटा एनालिटिक्स। एंड social media platforms like Instagram, YouTube, Facebook also use data analytics to understand their users and then recommend them personalized ads and content. We will discuss about the salary later. Now, how to land a data analyst job. So once you complete a degree in CS and you have enough knowledge about data analytics, and you can start creating your portfolio by creating amazing projects. You can add certifications related to data analyst, and you can keep your resume personalized for data analyst job. मतलब जो भी आपके projects हैं वो data analytics से related होने चाहिए. And after all this, if you have a strong portfolio, you can start applying to jobs or internships, and by gaining that experience, it is easy for you to land a good job. Now the next field is machine learning and artificial intelligence. So machine learning also covers most of the topics of data analytics, and it also covers other things like to create algorithms. Like machine learning engineers create algorithms that can learn from data and make predictions and decisions based on new data. Now you have to grasp the basics before becoming a machine learning engineer. आपको पता होना चाहिए कि आपको क्या क्या बेसिक्स आने चाहिए। अगर आप ट्राई करना चाहते हैं मशीन लर्निंग में आगे जाना, तो आपको ये बेसिक्स आने चाहिए, जैसे कि है सुपरवाइज्ड लर्निंग, अनसुपरवाइज्ड लर्निंग, रीइंफोर्समेंट लर्निंग, क्लस्टरिंग, एसोसिएटिव प्रेडिक्शन, एंड देयर आर मेनी कॉमन ML एल्गोरिदम्स लाइक लीनियर रिग्रेशन। सो आपको मैथ्स भी आपके बेसिक्स अच्छे होने चाहिए, and decision trees, k means clustering and k nearest neighbors. So these are all the basics ML algorithms that you can learn. And machine learning is also a broad field where there are multiple different fields that you can go forward. And there is also large language models out there like ChatGPT and Gemini that are trained on a large data sets, and they can also create a new data. And here they are trained on massive amount of text data to learn statistical relationship between words and phrases. So you can become a LLM engineer where you train these models. And here are the careers in machine learning. The first one is machine learning engineer, and what they do is they build, train and deploy machine learning models for real world applications. And the data scientist uses machine learning and other data analysis techniques to extract insights from data. That we have already covered in data analytics, but here we use machine learning algorithms to do that. Now the next one is natural language processing engineer. So here they develop machine learning models for tasks involving human language like text analysis, chatbots, or machine learning, machine translation. So it covers human language. So how a machine understands the human language and how they generate the data, we all can learn it in this topic, that is natural language processing. And by learning that, you can also become an engineer in that field. And then there is computer vision engineer, and then a research scientist. So these are all the career options in machine learning. Once you know the basics of machine learning, you can choose any one of them and can move forward to that and land a job. Now what are the salary of data analyst in India? So the base pay is around 4 lakh to 9 lakh. And it is based on the data submitted by 2478 salaries on Glassdoor. And the upgrade data you can see here on the right side. Here the data scientist average salary per annum is around 7 lakh, and data engineer is around 8 lakh 50,000, and data analyst average salary is around 4 lakh 20,000. So this data also differs based on your skills and your experience and your projects, and you can land a good job if you know the basics of Python, and after that you know about a particular field like web development, data analyst, or machine learning. Now this is also the same thing by different
websites like College Dunia is a very popular website that says a machine learning engineer earns around 7,40,000 per annum, and the salary ranges between 2 lakhs for freshers up to 20 lakhs per annum for an experienced ML engineer. So there is a huge scope in this field, and you can earn good amount of money once you gain मतलब आपका एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस 1-2 साल का हो जाता है, उसके बाद आपकी इनकम राइज करती है और आप एक अच्छा खासा पैसा इससे कमा सकते हैं. नाउ फॉर फ्रेशर इट इज़ डिफ़िकल्ट टू लैंड अ मशीन लर्निंग जॉब. तो आप क्या कर सकते हैं कि आप यू कैन become a data analyst and you can gain experience in that field for like 1 year or 2 years, and then you can shift to machine learning engineer. Now there is also a field that is Python tutor or technical writer. तो अगर आप वेब डेवलपमेंट में आगे नहीं जाना चाहते, आप डेटा एनालिस्ट नहीं बनना चाहते या फिर मशीन लर्निंग में आगे नहीं जाना चाहते, तो आप एक इंस्ट्रक्टर बन सकते हैं, आप एक टीचर बन सकते हैं, आप एक टेक्निकल राइटर बन सकते हैं. So you can also start teaching on academic ground or professional grounds like schools and colleges, and you can also start your own tuitions, and you can create courses on YouTube or on platforms like Udemy, and you can earn from there also. And the second one is technical writer. So a technical writer can write documentation, tutorials and guides on Python programming and its application. You can create your own website, and there you can create tutorials and courses about Python programming and any other language that you know. And the average salary for a Python trainer is around 3 lakh per year, and this might also differ because if you start your own YouTube channel and you start creating courses on there, then based on the visits you get, based on the clicks on the ads that people do, this data will also differ. And that's it. We almost cover all the topics, and if you have any doubt or questions, you can ask us on our YouTube channel.